Tripura hani bwsa, Tiprasa joto rangchakni takhuk bukhuk okra chakra rokno phung kaham. Phainai 27 tarik November 2025, chini bubagra bai ringjak Astabol nokhlao thansani chobano teibo kwrak khlainani bagwi bo chini bubagra ringkha. Jotono koinani muchungo phaibaidi, 27 tarigo chwng Tripura hani bwsa, chwng o hani bwsa, o hani malik chwng, amono proman khainani bagwi 27 tarik chwng jotono phungo dakti dakti khaiwi, tukui musui mai chawi chwng nokni theke lam rilainai. Je jorao Tiprasarok Tripurao gari gura kwrwi, a jorao himwi Agartala phaiwi rally khailaimani rok chwng agini dino chini dadu songni, chini thakur songni khugo khwnao. Tabuk chwng o hani bwsa abono proman khainani bagwi 27 tarik chwng kunu wanajaknai kwrwi, gari gura, tabuk to gari gura tongbaio. Chana nungnani bebakno available. Chwng agini hai khe maichurok khai tuna nangya. Chwng adino salsa nogo samung tongo hinphano, busy besto hinphano adino salsa dophani bagwi hinwi chwng adino a salno chwng yaphar laiano. Adino chwng obo kunu political movement ya, adino hwnkhe chini hani malik chwng, chini o hani nokphang chwng, abono chwng proman khainani bagwi joto lukurok kwchak kuphur kormo kwkhrang rajnitikno torjakyawi, dophano torjagwi chwng joto lukurok a salo chwng Astabolo phaiwi chini bubagrano logi rinani wngthung. A jagao phatar hasteni mukhyamantri, Meghalayani mukhyamantri Conrad Sangma song phai tongo. Chwng a jagao chwng nugwi mano itihas omo hai khe chini Tiprasa dophani bagwi kubunni hani mukhyamantri rok phaimani rok chwng lai thangnai sal rogo kunu laibumo nukya. Tabuk chini bubagra tongma bai omo hai khe o jagao Nagaland ni chini leaders rok, Manipur ni leaders rok adino phainai chini Tiprasa dopha North East no thansa khainani bagwi joto leaders rok adino phai tongo. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok o hani bwsa rok phaidi adinni salo joto rajnitik no pogwi dophano torjagwi chwng chini bubagrani je uansukmung Tiprasano mwthangnani, aboni bagwi chwng bini uansukmungno logi rinani bagwino adino salsa joto lukurok phainani nango. Ani bagwi ang niji personally norokno koinani muchungo, adino kunu Tipra Mothani rajnitini flag tonglak, sudu Bharatni flag simi tongnai. Ani bagwi a jagao joto borok rokno tamo chakri khainai, tamo chakri khaiya, tamo tangwi chanai, tamo CPM, tamo Congress, tamo BJP, tamo IPFT, joto lukurokno adino bubagrani thansani mario phaiwi chini bwsa bwtwi busuk next generation ni bagwi chwng kisa uansuk laiwi adino chwng Bharat sorkarno chini khorang khwnarinani bagwi chwng odhikar nango. O ha chini twrwk twrwk pairwk pairwk wngwi tongkha. Obono chwng protect khlai narwknani bagwi chwng adino salsa joto nongkhor mankha hwnkhe chini next generation ni bagwi belai kheno kaham kaisa samung wngnai hinwi ang uansugo. Aboni bagwi joto Tiprasa rokno koinani muchungo adino Agartala tongnai rokbo nok bara tongnai tongo, jagani nijini nok tongnai tongo, joto adino salsa norokbo nongkhor baidi, je oro buddhijibi hinwi Agartala o tongwi tongnai rok adino salsa nangkhe office o thangyawi no chwng nangkhe chuti naharwi phano, eke nokni borokno phano chwng o rally o chwng rohorna nango, karon at least Agartala hai jagao bo at least Tiprasa rok 1 lakh ni upor borok tongo. A jagani jodi 20-30 hajar phano phaikha hwnkhe chwng chini dophano hamkrai khlai thani tei kisa chwngbo subida hai khe ba chwng help mano. Aboni bagwi joto lukurokno no ang koinani muchungo je mansak adino chwng bubagrano logi rinani bagwi phaibaidi, o kokno ang jotonono sanani muchungo. Chwng saimano, Tripura hani obostha bomtwi wngwi tong, phainai salo bahai wngnai abo chwng jotono onuman khlai mano. Khe sudu rajniti no torjakyawi dophano torjakha hwnkhe chwng chini naharmungo chwng sogwi mannai, salsa chwng bo Bharat ni bisingo tongo, Songbidan ni bisingo no chwng bo chini andolon toninai, o jaga o kebo bulai toklai wngthung abo chwng bo naiya. Khe chini bubagra to peace mane shanti kheino chini rally no chwng khlainani muchungjago. Obosoi chwng bo chaitoknai, jesa khe phano chwng adino chini shanti tei khe ba chini peace no chwng narwgwino adini rally chwng khlai lainai. Jotono phung kaham, kaham kwrwng tongbai jadi, jate 27 tarikni salo chwng o jaga attend ton manna. Haino hai teisa koijao, chwng jotono saimano tabuk mai ranani bagwi busy tongo. Haiphano bwsa bwtwirokni porikha tongo. Haiphano adini salno chwng kaisa sacrifice khaiwi dophani bagwi hinwi uansugwi chwng adino nokni nongkhornani nango. Jotonono hambai, khulumbaikha, kaham kwrwng tongbai jadi. Chwng malai lainai 27 tarik o masni November Astabal ground o.